Suvi on kontsertitte tippaeg. Just siis saab mööda Eesti tuuritamas näha kümneid kodumaiseid tippartiste. Sel suvel astub teiste seas üles ka ülipopulaarne rockiv tüdrukute bänd Vanilla Ninja. Vaatame, kuidas Vanilla Ninjad valmistuvad ette eelseisvaks kontserttuuriks ning külastame nende fotosessiooni Laura Kallasve stuudios. Piret, kuidas käib üldse ühe kontserttuuri ettevalmistumine? Tegelikult põhiline on ikkagi bändiproovide tegemine. See kord me otsustasime, et tehaks natuke ka stiililist värskendust ja siis otsustasimegi juuksepigenduste kasuks ja kassa Bella salongis siis käisime ja lasime ilusaks teha. Kui tähtis on üldse ühe esineja juures välimus? Ma arvan, et ikka päris tähtis on see, et kõik võiks tasakaalus olla, kui vaatad inimest lava peal, et see, mis ta teeb, võiks olla väga hea ja ise selle juures hea välja näha, et artist võiks olla eeskujuks inimestele ja ma arvan, et see on hea, kui enda eest hoolitseda ja välimuse eest hoolitseda. Kontserttuur eeldab alati sellist välimuse muutmist, et sinul on ka täna täitsa uus soeng. Mis sa siis täpsemalt teinud oled ja miks nii? Jaa, mul on täna täiesti teistmoodi soeng, sest olen juba pikemat aega tahtnud vaheldust ja avastasin Casabella ilusalongist sellised mõnusad clip-in juuksepikendused, mis on selle poolest hästi mugavad, et neid on lihtne eemaldada, lihtne paigaldada. Ja kuna ma olen suur spordisõber, siis ma ei saa lubada endale suurt juuksepahmakat pidevalt peas hoida. Et sellepärast ma otsustasin clip-in juuksepikenduste kasuks. Ma vaatan, et sul on see salk käes, et kas sa kavatsed sellega siis ise hakkama saada, et see juukseraabi ei vajagi või? Ei vaja, et see vajab natukene harjutamist ja edaspidi on väga lihtne neid paigaldada. Käib sellise väikse klõpsuga see kinni, lased oma juuksed peale ja ongi valmis. Tuleb vaid ära katta ja on väga mugav. Siin on juba paigaldatud neid. Kuidas sa Casabella juuksestuudio tööga rahul oled? Ma olen väga rahul. Meil oli väga tore koostöö ja kõik sujub. Kas nüüd kõik fännid peaksid ka endale laskma juuksepikendused panna, et teie moodi olla? Ma arvan, et võiks, inimesed võiks olla julged, et eksperimenteerida küll. Et, aga paljud on terve oma elu enam vähem ühte moodi, et minul on nagu tüütab ära ja minust on väga põnev vahepeal saab või pikkad juustikast erinevaid soenguid teha, mida ei saanud teha ennem. Et igal juhul tasub proovida, ma arvan. Räägi veel sellest tuurist lähemalt. Kus teid näha saab ja kellega te koos esinete? Saime lõpuks kokku väga toreda seltskonna, kellega siis 8 kontserti on ta üle Eesti ja meiega koos siis esinevad veel Huu, ehk siis Hanna-Liisa Uusmaa A-rühm, kes tähistab see aasta oma 10. Tegutsemise aastat ja samuti Marilyn, nii et selline kirev ja väga põnev seltskond, ma arvan. Millega teie enda fänne üllatate? Meie tegelikult juba andsime maikuu alguses välja üle aasta uue singli, mille me siis tegime koostöös Rocksetis tuntud Per Kessliga. Ja see lugu nüüd juba on raadiotes ja loodan, et inimesed saavad sõnud selgeks enne tuuri ja siis saavad kaasa laulda ja... Ühe asjaga üllatame veel, et me tegime uue versiooniga oma ühest esimesest hitist Club Kung Fu'st, et see on selline padu country, ütleme nii, et see on päris naljakas meie bändi esituses, ma arvan, et ei ootaks rahvas seda. Siis vanillaninja.ee on koht, kus on kindlasti kõik kuupäevad ja siis toimumiskohad täpselt kirjas, et praegu ei hakka huupi siin pakkuma. 4. juunil on esimene kontsert Viljandis, aga... 12. lõpetame Tallinnas. Ja siis seal vahepeal on loomulikult veel 6 kontserti. Aga need vaadake üle siis vanillaninja.ee. Maybe I'll tell you now.